Pria ini menguji kepintaran gagak peliharaannya. Mula-mula ia memasukkan telur puyuh ke dalam tabung transparan yang menempel di dinding. Kemudian sang gagak menghampiri dan membawa ranting pohon dimasukkan ke tabung. Tapi ranting tersebut masih terlalu pendek dan telur belum juga keluar. Sang gagak tidak putus asa. Gagak membawa ranting yang lebih panjang dan memasukkannya lagi ke tabung. Sehingga sekarang ada 2 ranting di dalam tabung. Kemudian gagak menarik ranting dari ujung tabung. Dan yes, telur berhasil dikeluarkan dan si gagak langsung memakannya.